Looking at here right there are a few things yang memang uh, ideal for students to have fun interesting uh, quiz game teaching approach interactive so all of this is uh, an ideal learning experience for teacher uh, for students and teacher as well if teacher can do it together so the uh, uh, this question right so that is uh, and throughout also uh, 40 CC, lebih 40 CC yang kami telah menjalankan sepanjang PKP ini so we come out of five strategies for uh, to have uh, interactive learning with our student. So uh, among these five strategies, uh, so the first one is getting students to share ideas by using different online platforms. So ini adalah uh, daripada uh, experience pengalaman yang kami telah menjalankan sesi uh, online kita dengan pelajar pelajar daripada, uh, Malaysia. So another one is creating scenarios to deliver the content and gamify the lesson and then the next one will be conducting hands on lesson online and then creating a reward system online and also conducting group discussion by using the function of breakout room so this is five of the strategies to have interactive learning with our students and today we are going to talk about only two strategies hanya dua saja yang kita akan bincang hari ini yang first one getting students to share ideas and the second one is uh, create scenarios and gamify the lesson together with the student. So, mungkin cikgu-cikgu akan rasa uh, uh, online learning kita dah tak buat sangat, sekarang semua dah balik sekolah, jangan risau, apa yang kita kongsi dekat sini bukan sahaja boleh digunakan di online, tapi di dalam classroom, kita juga boleh gunakan aktiviti-aktiviti yang saya cadangkan pada hari ini kepada cikgu-cikgu di sini, okay? So, uh, so, today we will cover two strategies. So then untuk jangan masih makan masa, so kita akan terus uh, go to the next one which is getting students to share ideas. So this is our first strategies. So how do we get students to share idea? Biasa uh, kami cakap senang sejak kan panggil uh, suruh pelajar jawab, uh, panggilkan nama lepas tu pelajar jawabkan itu sahaja. Tapi that is what we call out students. How do we make them share their ideas voluntarily? So daripada sesi hari ini. Saya tidak akan go step by step. Okey, first kita perlu ini, second kita perlu ini, third kita perlu ini. Saya tak akan uh, bincang macam ini. Tetapi kami akan menjalankan sesi ini dengan cara jagu terus experience. Uh, kalau untuk online sesi kita, kita jalankan uh, aktiviti uh, kita dengan cara macam mana. So you will straight away experience it. How we actually run it online with our students. So. Uh, so, setakat sekarang uh, ada soalan daripada cikgu-cikgu sini Kalau ada, cikgu boleh uh, letak dalam chat box uh, Sebab saya akan tengok dekat chat box juga Kalau cikgu ada soalan atau cikgu perlu saya slowkan sikit, saya boleh juga ya So, cikgu just uh, let me know, alright? Okay, so first, uh, to have a good discussion online So, all of us here, we will need to practice these three values together. Tiga value sahaja yang kita perlu, perlukan semua orang practice dalam sesi ini. The first one is, accept. Okay, sebab apa? Semua cikgu di sini, semua orang di sini daripada, uh, come from different places. So, everyone here, we are different. So, it is okay if you have different opinion from each other. So, don't worry about it. Okay? And then the second one is, care. So, always care for one another's uh, feeling and thoughts as well. So, kalau ada siapa-siapa cadangkan uh, uh, opinion dia, so, kita jangan macam, eh, kenapa bagi cadangan macam ni? So, uh, keep that thoughts to yourself, care for each other, and then also, also, of course, lastly, respect each other. So, this is the three values that we are going to practice together to have a good discussion online. Alright, not only online, but offline, sama juga, kita perlukan... Uh, Value-value uh, yang macam ini dalam classroom kita juga. So, um, if to have a good discussion uh, with our students, so there are a few things that we will need to do, and same as well for today's discussion with teachers over here. So, ada tiga benda sahaja kita perlu buat sama-sama. So, tadi ada tiga value kan? Tapi ini tiga benda yang kita perlu buat sama-sama. So, first one, no judgement or criticism, okay? second one, any ideas are welcome in this session. there is no right or wrong idea. and then last one is one conversation at a time. if someone is talking, uh, let the, uh, let your friend uh, or an another teacher to finish it first before you ask your questions. okay, or you speak up. all right. so so far, do you have any question? okay. i see chat room is okay. so that means uh, every teacher is cool. Uh, all right here. So I'm going to proceed to my next slide, okay? Which is our first activity. Alright, so first activity here. So uh, untuk aktiviti ini saya perlu Jack Gu sini bincangkan dan kongsikan perasaan anda uh, tel yang uh, yang anda ada sepanjang PKP yang lepas ini. So for this activity, right? We are not going to ask Jack Gu to just uh, unmute yourself and bagikan uh, idea awak sahaja Tapi kita akan guna platform yang pertama. Iaitu Mentimeter. So, cikgu-cikgu di sini Anda boleh pergi ke uh, website ini www.menti.com Lepas tu, awak boleh key-in kan uh, Code ini 322802 Untuk masuk ke website ini Atau cikgu boleh scan kan QR, uh, QR Code di sini Untuk masukkan ke uh, website ini Yes, so Janice telah kongsikan uh, Website tersebut di chat room juga So, cikgu-cikgu boleh masuk ke website ini Dan kongsikan apakah perasaan anda Sepanjang PKP yang lepas ini Boleh kongsikan satu perasaan Atau cikgu boleh kongsikan dua ke, tiga ke, empat ke Up to you, teacher Okay? So, yes I am going to go to this website And see, oh wow Okay, I can see teacher already kongsikan di sini So, you can see here uh, Helpless, exhausted, excited, penat, sibuk Okay, stress, happy, uh, empty, oh, okay, uncertain. Yes, I believe all of us here experience this uncertainty as well. Tak pasti. Sebenarnya, uh, macam mana ni? Kita balik sekolah nak macam mana? Uh, will the school close down again with the COVID-19 cases is rising up right now? And then, pertukaran timetable asyik tukar-tukar-tukar sebab tak pasti nak macam mana kan? So, yes, this is overall like the feeling of teachers as well over here. So, Thank you very much for sharing all of your feelings over here here. So you can we can see a lot of different feelings that is ongoing right now in throughout this MCO period. Ada jegu yang memang positive, tapi ada yang neutral, ada yang negative juga. So that is okay. All of us here we are different and we are facing different uh, uh difficulties throughout this MCO period as well. So thank you so much for sharing your Feelings here and being so open and let us know how are you feeling Learning something new, wow that is very nice Glad that uh, all of us here actually have some time to learn something new as well Lebih fleksibel Okay, so untuk cikgu yang kongsi lebih fleksibel Boleh ke tak cikgu kongsikan uh, Macam mana cikgu menjadi lebih fleksibel throughout this MCO period saya tak pasti cikgu mana satu tapi cikgu kalau anda uh, telah kongsikan lebih fleksibel uh, Mungkin awak boleh sharekan sedikit pandangan awak Atau antara cikgu-cikgu dalam sesi ini Kalau awak rasa awak ada lebih fleksibel throughout this MCO period Would you like to share a little bit about it? Yeah, anyone can share You can unmute yourself and you can start talking if you would like to Atau cikgu boleh kongsi dekat chat room juga. That is okay as well. Okay, let me see. Is there any teachers that are willing to share? Okay, kalau biasa dalam Zoom ada angkat tangan punya feature kan? Kalau Google Meet macam tak ada. So, ada cikgu mana-mana yang ingin sharekan ke tak idea mereka tentang lebih fleksibel throughout MCO period? Or anyone that you have anything that you feel like sharing about your feelings during MCO period? Any teacher, you can try it out. Don't, uh, if you want to share about unsupported, if you want to share about helpless, penat, Sumo, okay, Juga. So, anyone, anyone would like to share. Okay, so it's okay if teachers you wanted to use uh, the chat room to share, that is okay as well. But uh, like I said, if we want to make a session interactive, right? So first thing first is, uh, please uh, always uh, support and always cadangkan untuk, uh, idea mereka. Like it's not only via chat, so it will be good that we can have interactive session together. Where bukan saya seorang je yang cakap, uh, macam dalam classroom, if I am the only one that is talking, I won't feel good about it as well so that's why we will always uh, encourage um, uh, students to actually voice out as well so okay melissa there was melissa's so she learned something new which is she learned, she learned some new recipe okay that is very nice i got to learn some new recipe as well throughout this mco so yep so thank you for sharing that melissa so i guess this is uh, the first activity that you can do uh, with students to actually ask them to share their feelings and share their opinions uh, if you want to have uh, uh, an interactive session with your student. So from here, you can see uh, Satu soalan sejak, tapi kita telah dapat uh, uh, different different answer from here. So you can actually use this method with your students as well. So, oh, thank you for sharing. I see uh, Madam C, I think uh, C, C Hoi Chan here, Teacher C, uh, you actually learn how to do Google Form. Google Classroom and Zoom and do e learning with students as well. Yes, I believe a lot of teachers here first time like trying out like transform your whole class into online from offline into offline. And this is a really wonderful thing that all of the teachers are doing here. So thank you so much for doing it. So uh, Kamun here uh said it's uncertain because my posting got delayed from since uh March twenty twenty. Okay all right so i hope like uh after this mco everything will get better for everyone here okay so uh nice so next thing that we are going to do together here is so after this activity we are going to go on our next activity which is so uh thank you every teachers here uh to share about your feelings throughout this mco uh and then our next activity together is So knowing MCO or this COVID 19 pandemic, right? Uh, dia telah bagikan satu uh, changes, a very very big changes to all of our lives here. So of course in this pandemic, right? I believe there are opportunities that happen. Also there are threat that is happening. So bu bukan uh, tengok daripada segi yang negatif saja yang oh ini susah itu susah, tapi like you can see all of us here, we actually get the chance to learn something new and stuff like that. So from here, right, I would love teachers here to share your ideas about peluang dan ancaman COVID-19 pandemic telah bagi kepada kami. So the opportunities and the threats. So what does this, this pandemic took from human and also what did human get from this pandemic? Okay, so ini adalah link yang kita akan pergi untuk buat second activity together so our first padlet uh, this is our padlet link so anda boleh klikkan padlet uh, link ini dalam group uh, dalam chat room atau uh, jegu boleh scan QR code ini untuk pergi ke padlet uh, bersama-sama Okay? so yes so the link Jenny telah share dalam uh, group chat sudah so jegu boleh access kepada aktiviti ini ya yeah. Alright. So, okay. Oh, okay. I see already uh some teacher already uh commented here. Be creative and think outside uh the box in what you usually do. Yes, exactly. This is one I think one really good opportunity that all of us here got from this pandemic where we actually do something young tak pernah difikir akan berlaku and we make it happen. For example, online classes mana pernah or like saya tak pernah pun terfikir like this is going to happen for all of the students tiba-tiba daripada offline learning semua jadikan online learning. So this is something that is very interesting and very cool that is happening and we learn about it as well throughout this pandemic. Okay, so from here right, jago boleh tengok dari sini kalau jago agrees with some of the uh, point, jago actually boleh bagi click. Okay, bagikan Reaction kepada card tersebut Atau cikgu kalau ada apa yang cikgu Ingin komen, cikgu boleh komen Dekat uh, card tersebut So, for example, I like this one uh. hmm. Okay So I can actually leave comment, and then you can actually give a reaction to people's as well. So here, what did this pandemic took away from humans? So took away people's life. Yes, unfortunately, that is very true. Um, and then we have sense of freedom, security. When pandemic first started, feel anxious to get out of the house, which is true. Uh, so took from human, human your comfort zone. Yeah, okay, I do agree with your comfort zone. So. like we really need to step up of what we are normally comfortable with and do something that is very different to do something that is very different of course that is very hard but i can see and i can tell like everyone is trying their best to really cope with this uh, covid-19 right okay active lifestyle that is true uh, percaya semua jek di sini mungkin tak ada masa untuk nak pergi exercise sikit ke jogging ke semua tu dikurangkan bukan jek sahaja semua orang Okay, but thank God right now it's open already, so where we can do all of this activity, right? Okay, so let's see here as well. Uh, increased ability to connect with teachers around the world through free webinars. Okay, that is true, and it's just like how Jekgu, Jekgu semua di sini tak pernah jumpa each other, tapi we're in here for this webinar, right? Okay, quality time with family. Yes, that is very true. Uh, you get to spend time kind of like twenty four hours sticking with your family. Okay, break down barriers of classroom walls, education become borderless via internet and IT tools. Yes, this one. I totally agree with this. And I see someone replied, setuju. Yes, creativity. Exactly, I agree with this one. More time and space to refocus. Huh. Okay, for this, I do agree. Sebab saya percaya cikgu-cikgu sekarang semua fokus more in terms of academic. Tapi like uh, you have less time to actually focus uh, in kokoh. So in a way, you have more time to focus in uh, uh, academic as well here. So time and opportunity to do things that weren't available pre-pandemic as uh, getting a lot of resources, different resources. Yes, exactly. That is true. OK, a chance to reconnect with our loved ones. New skill. Oh, wow. Baking skill. huh? Nice. OK, so cool. So you can see from here, Uh if let's say anyone of you have any idea you can actually uh, put in this uh, column as well. So this is one of the very good platform that we discover yang kita rasa memang uh platform ini yang paling kita uh, this is the most platform that we use most of the time untuk pelajar kongsikan idea mereka. So daripada guna platform ini, so pelajar boleh terus kongsikan bukan sahaja uh one person but everyone can share their ideas together. and they can actually give reaction and comments on each other's punya idea juga. so for us, we found out that this is a very, very good platform for all of us here. okay, so i'm not sure how many teachers here you have been using uh, padlet. how many of teachers here you have tried padlet in your classes? would you like to uh, share your experience? any teacher? yeah. So, teacher, you can actually unmute yourself. It would, if you would like to share a little bit of your ideas about Padlet. Yang kalau pernah guna, then if you face any problem or any challenges, would you like to share here to see like uh, what can we actually do together to overcome it? Okay. So I see, teacher Tioh, uh, actually uh, share um, his uh, uh, the answer of yes. You have used a uh, Padlet. So um, you have some challenges. Would you like to share your challenges? What are the challenges of use uh, have in this limited access to gadget and internet. Okay um so I guess this is a very true uh, challenges in all of our like students community but for if let's say for those who actually have phone we try it out kita pernah uh, kita pernah guna beberapa platform antara platform yang kita telah cubar uh, ada like Padlet is one of the platform yang guna paling kurang internet So compare to Google Docs, Google Slides semua tu, Padlet adalah satu platform yang pelajar memang dapat share kan idea mereka menggunakan internet yang uh, sikit saja. So out of compare, kalau compare uh, platform yang lain kan, Padlet I would say it is the best platform for those who have access to internet. Yeah, okay. So alright. So thank you for sharing that, uh, teacher. so i think that is okay so that is all for our first two activities together here so i would say this is the two very useful app that i introduced in today's uh, first strategy where we can allow students to actually have a good interactive uh, discussion together so this is the first one padlet and second one is mentimeter So, daripada menggunakan dua apps ini sahaja kan? So first bila saya startkan sesi ini, saya juga ada setkan norm dan uh, certain values yang semua orang perlu praktis dalam sesi ini. And by doing that with the students, students will know what is expected for them to be in this session. Bukan sahaja dalam online session, tapi sebenarnya dalam classroom sama juga di mana jago ada classroom rules. Yang cikgu uh, perlu, uh, perlu pelajar follow Contohnya kalau nak pergi tandas Perlu beritahu cikgu Kalau nak uh, cakap perlu angkat tangan It's all the same thing This is some classroom rules that you set So bukan sahaja dalam classroom Tapi online sebenarnya kita perlukan rules yang macam ini juga Okay So alright So I guess so yes This is a few activities that we can do To get students to share their ideas So tadi yang kita telah uh, bincangkan dua apps So kalau online kita boleh guna Mentimeter and Padlet right. So tetapi kalau what if offline. So sekarang semua cikgu dah balik ke sekolah kan. Uh, so during offline actually it's the same concept. So Mentimeter sebenarnya sama dengan post it note yang kita guna dalam classroom. So kalau dalam classroom biasa kita bagi uh, pelajar uh, uh, panggil mereka tulis dalam kertas yang masing-masing lepas tu kongsikan that is the same as Mentimeter actually. Okay? And then for Padlet itself, it is the same as gallery walk where students are in classroom. Mereka boleh jalan-jalan, tengok idea orang lain, lepas tu bagikan satu tip ke, bagi reaction ke. It is the same. Okay, so this is the same two activity. So no matter online or offline, these activities can definitely uh, engage students in sharing their ideas. So kenapa aktiviti ini boleh berjaya? Sebab semua pelajar sebenarnya, they want to be heard. Mereka nak idea mereka didengar oleh bukan kawan mereka sahaja tetapi cikgu juga. And then they can react to each others. Yeah. So that is why like it is working for the students kalau awak guna dua aktiviti ini. Okay. So, so far this is our first strategy. Uh, teachers, do you guys have any question? Yeah. So for this session is just a light session where we are going to touch and go a little bit. So, cikgu-cikgu ada soalan ke setakat sekarang? Kalau tak ada, saya akan sambung lagi kepada strategi kedua. Okay? So, let me see chat room ada soalan ke tak? Ta -ta -ta. Okay, tak ada soalan daripada chat room. Okay, no worries. Cikgu kalau ada soalan, ah uh, cikgu boleh tanya sahaja dalam chat room and then we can actually discuss together. If let's say you are facing some challenges in your classroom or in your online classes, ah uh, cikgu boleh kongsikan di sini supaya kita boleh berbincang sama-sama. Okay? And then, so Jenny sini telah uh, kongsikan juga So how to use Mentimeter and Padlet So uh, sini ada YouTube tutorial yang saya telah kongsikan So Jack boleh refer kepada dua website ini Dua YouTube video ini untuk tengok Sebenarnya kalau nak guna Mentimeter macam mana Nak guna Padlet macam mana Okay? Alright So right now we are going to go to our next strategy Which is utilize scenario and also gamify the lesson So, this strategy can really help students to be more engaged as well. Uh, di mana mereka ter uh, boleh dapat main game sambil belajar. So, nak main game macam mana susah lah nak main game. Tapi jangan risau dalam sesi ini, part ini kita akan kongsikan sebenarnya nak buatkan satu game yang sangat senang untuk pelajar senang sahaja. Okay, A game yang interaktif. So, from this one, uh, so dua tips kalau cakgu nak Buatkan uh, classroom interaktif Aktiviti uh, sangat interaktif kan uh, You can actually use these two tips So the first one is Use live scenarios that are relatable to the students And then use simple games to engage your student Live scenario di sini contoh uh, Boleh gunakan uh, benda yang tengah Peristiwa yang tengah berlaku sekarang Untuk menjadikan sebagai contoh kepada pelajar Supaya mereka boleh rasa Oh yeah benda ini it's a real thing It is uh, ongoing right now for us Okay, so we are going to experience this whole thing again also together by having the activities straight away. Okay, so from here, so yes, again, I would like teacher here to share like what do you feel about this news? So, uh, like right now is Bulan Merdeka. So untuk Bulan Merdeka this year, uh, I guess like this is one of the news that we got recently. Tiada perbarisan hari kebangsaan setakat ini daripada. Uh, Menteri Kanan kita, Ismail Sabril So yes, how are you Feeling about this news? So Again, so just now we learn about One platform together, so we can Go to this Mentimeter together And cikgu uh, boleh kongsikan perasaan Awak uh, in this So how do you feel About this News? Okay, tiada Perbarisan hari kebangsaan setakat Ini, so yeah Alright, so sama juga Cikgu boleh pergi ke www.menti.com Lepas tu klikkan kod ini 990253 Untuk masukkan kepada sesi ini Atau cikgu boleh kan QR kod ini Alright Okay, so this is how Menti meter looks like. Uh, okay, it's loading Okay, so Jack Gu boleh kongsikan uh, idea-idea Jack Gu di Mentimeter ini Okay, tentang berita yang Jack Gu boleh, uh, baru nampak tadi Okay Hmm, hmm. Okay, so setakat sekarang cikgu-cikgu ada soalan Ah, okay, something went wrong Ha, okay, ini adalah satu masalah Tentang kalau ada sesi uh, Online, so I think this is The hardest thing to Actually manage, iaitu Technical problem, so jangan risau Kalau ada technical problem, Jekgu Aku je, uh, it's okay We take our time, talk to students A little bit, chat-chat sikit, lepas tu Slowly, we will go to our website Together again, okay Always come to us. Sometimes uh, we might need to, uh, yeah, Jenny, Janice, keep calm and carry on. Yes, exactly. Keep calm and carry on. I agree. So, yes. Okay. So, what about uh, teachers? Maybe if, let's say, you can share out your answer as well uh, in our chat box. Karana, Padlet, ini it's not really working. I'm not sure why. Okay. Let me check my presentation. Okay. So yes. Okay. So any teachers would you like to share your uh, ideas dekat chat? Cikgu, cikgu boleh kongsi dekat chat saja. Soalan yang saya ada tadi ialah uh, what do you feel about this news? So berita tentang tiada perbarisan hari kebangsaan setakat ini. Ya. Yeah. So let's assume that the topic that we are talking about is actually about Malaysia. So how do Malaysia cope with this MCO, right? So yes. Okay can you guys see my slide? Okay yes. Yeah. Oh sorry. Yes okay. you can see the slide. Yeah okay all right yeah. So let me see. Okay I don't think I can open the mentimeter. I think there is some connection issue here. So it's okay. So teacher would you like to share any opinion in the chat room? Okay yes I can see. Kurang okay, kurang rasa uh, kurang perasaan patriotic. Okay. Luar daripada kebiasaan, yes, biasa kita kan like we are uh, used to ada hari kebangsaan, semua ada parade, merdeka parade, semua tu kan. And then sad, I will, new, I will miss the colourful uh, perbarisan, yes. Uh, and then cautious, safe and patriotic. No, nah, somehow yes, you still feel patriotic about it. Boleh cuba buat virtual celebration. That is a good idea, virtual celebration. Yes, alright. So from this one, right, if let's say you can see... Uh, saya telah gunakan Satu berita Yang memang berita yang real In the newspaper And then I use it in our uh, In our session To actually ask How are you feeling? Okay So teachers If let's say you wanted uh, Students to share Some opinion about Some lesson juga Like contoh kalau sejarah uh, Tentang uh, Dekat bab yang tentang uh, Malaysia Kemerdekaan semua tu So cikgu-cikgu Mungkin boleh ambilkan uh, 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 News daripada uh, Benda yang tengah berlaku sekarang and then also if let's say contoh like not only sejarah but like biology, physics and everything you can actually use real life situation apa yang tengah berlaku sekarang sebagai contoh dalam kelas JetGo alright So yes, semangat cintakan negara disemarakkan sepanjang masa dan bukan khas pada hari kebangsaan atau hari perbarisan. Yes, that is a very good point. Thank you for sharing that. I do agree with that, Teacher Chia. So looking forward to uh, what our grand virtual yeah exactly looking forward to see how our grand virtual uh, san will look like right so yes so thank you so much for sharing your experience teacher and your answer so next thing that all of us here we are going to do together is to play a game together to know more about malaysia so it's just a very simple quiz that all of us here we can play together Ah, uh, so there are only a few questions, not a lot. So this is just like to show teacher how it works, right? So this is uh, a game that I love so much. Back then when I was in school, memang kalau bila saya ajar sejarah, ini adalah game yang saya paling suka buat bila saya buat ulang kaji dengan pelajar saya. So we can see, look at here jeopardy, right? So there are only three rules. I think two or three rules, very simple rules to follow. So first rule, the higher level. The higher points, but the harder to solve. Okay, and then can only choose one column at a time. So, which means one questions at a time. Okay, so banya lagi. Okay, yes. All right. Thank you so much for sharing your uh, opinion, teachers. So yes. So what does it mean exactly? So this is how it means. So tadi rules yang pertama, higher level, higher point, harder to solve, right? So that means kalau ini hundred uh, hundred ringgit, it is the easiest one. 200 ringgit is the moderate one and 300 ringgit will be the hardest one okay so this is the example of uh jeopardy that you can actually do with your student so disini saya telah design tiga column sahaja sebab uh, ini ada, this is just a trial run so kalau cikgu nak guna cikgu boleh pergi ke lima column enam column tujuh column juga boleh up to teachers like how many topics that you wanted to test with your student boleh juga alright So and then you can design the questions like according to different difficulties juga. So ini uh, untuk meletakkan perbezaan dalam these uh, uh dalam pembelajaran untuk pelajar jugalah. Okay? So let's look at here. So any teacher? Yes, we use who wants to be millionaire in a place of jeopardy. Same game. Yes, teacher Tio. Exactly. This is the same game and I really love it like to use it in my class. I think this is very very interactive. So far uh saya menjalankan aktiviti ini, game ini dengan pelajar-pelajar, so far tak pernah ada pelajar yang cakap game ni tak best. So even with the the class, the weakest class that I have back then, they love this activity juga. Okay? And this is an activity that is very easy to carry out. That is why we are suggesting it here with all of the teachers. So, Cikgu, uh, Cikgu Tio, Cikgu Tio nak mulakan ke tak dengan first questions that you would like to answer? yeah so let me see oh yeah students were very competitive yes they will get very competitive in this yeah Tio na pilih ke tak first Tio na malaysia fun factor foodie okay malaysia food it is okay how much do you want 100 ringgit 200 ringgit or 300 ringgit 300 ringgit wah Tio terus and for the highest point ah okay so let's see 300 ringgit hey sorry okay So let's go to this one. Yes. So this is our question. Malaysia food, 300 ringgit. Ha, okay. Not a very easy one. But let's see. Ulat sago adalah sejenis makanan eksotik di Sarawak. Ia juga dipanggil sebagai... Ha, saya tak pasti ada cikgu-cikgu di sini daripada, daripada Sarawak ke tak? Tapi ya. Yeah. So, anyone. Eh uh, tak tahu spell. Saya Sarawakian. Oh my god, cikgu Tio. <laughs> so nice. So, Okay, do you know like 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 ulat ulat apa ulat apa? Like it's okay. You can you can uh, ulat sagu. Yes. <laughs> another name. Dia ada another name. Yeah. Anyone selain daripada Cikgu Tio yang tahu ke tak di sini? Okay. Ya, yeah, Cikgu lain-lain ada ke tak yang tahu? Then you can win 300 ringgit from me already. Ya, yeah, pakai Google. Oh my god. <laughs> Melissa, ini clever, ini clever, pakai Google. <laughs> butot. Yes, ada. Ada juga butot is one of the one of the name juga. Yes. Thank you Jago Ashikin for sharing that. Yes, that is true that is one of the name, but that is not the answer that I have for today. Ya. Yeah. What else ah? Ha? Your kampung it C. Si er oh, okay, tak pasti. Ah, oh, okay, ada Jago Telah jawab dah. mulong yes Bertos. so jawapan dia lah, ulat mulong so yes very good wow Jegusini sini hebat lah. okay so I, I this is the first question about food so thank you Jegu tio for choosing your question so right now so here you can see i link it so when i click this button okay it will go back to this page all right so okay we have did uh, this 300 already Malaysia food, ada ke tak Jago nak cuba? Questions next, okay. So we have answered like Malaysia food 300 okay. Ada ke tak Jago nak cuba soalan next. So let's see, what about Jago Kahmun? Kahmun, yeah. What about Jago Kahmun? Would you like to try? Malaysia Fun Fact 200. Okay, let's go for 200 here ya. Yeah. 3, 2, 1. Alright. Ha. Harap ada cikgu sejarah di sini. So yes, Malaysia Fun Fact. When did Singapore separate from Malaysia to become an independent and sovereign state? Yes. Adakah tak cikgu yang tahu jawapan? Boleh kongsi saja dalam sini. Dalam chat. Okay, 1965. Yes, exactly. Jadi bila ya Cikgu Wong? <laughs> tarikhnya, tarikhnya. Okay, oh 9 Ogos. Yes, Cikgu Tio. Betul. Okay, wah Cikgu Tio ni sejarah hebat. So yes, exactly. So 9 Ogos 1965. So ini adalah masa Singapore actually separate from Melayu pada masa itu. So yes, so from here right, you can see like kalau sejarah guna cara ini, it's very fun for the student. okay especially ulang kaji and then next one we will go to what about let's go to jagu wong Jegu wong would you like to choose your next question okay <laughs> Tio, okay now everyone knows Tioh, hebat sejarah <laughs> okay how to choose okay So, Jack Gu Wong, so from here you can see Malaysia fun fact is one category Satu kategori, lepas tu Malaysia Food satu kategori, English grammar Satu kategori, so Jack Gu Wong Nak pilih kategori mana satu Dan point yang berapa So, seratus ke dua ratus ke Tiga ratus, so tadi kita Telah ada uh, Malaysia food Tiga ratus telah dijawab dengan fun fact Malaysia dua ratus dah jawab Grammar 200. okay Let's go to this one Alright, two hundred, yes Okay so this is the question Aisha can speak speaks speaking three languages English Malay and Mandarin so which one is the correct answer from here Yes A hey, Okay so let's see Jenggu Wong soalan ni betul ke tak So yes exactly the answer is A Aisha can speak three languages English Malay and Mandarin kenapa sebab you must use root word after can All right So yes, so you can see this is the way that kalau ajar uh, bahasa English, cikgu juga boleh guna a uh, quiz yang macam ni juga uh, to actually do revision with your students. Okay, in terms of grammar. Alright, thank you Cikgu Wong. Alright, ah uh, we will go for last question. Maybe Cikgu Ashikin. Okay, yang tadi telah cakap di sini ada kongsi jawapan Cikgu Ashikin. Cikgu Ashikin nak cuba ke tak soalan Yes, exactly. Jeggu Wong menang 200 already. So nice. Yeah. Jeggu Ashikin ada di sini? Yes, Malaysia food 100 sahaja. 100 cukup ke Jeggu Ashikin? Okay, so let's try first. Yes. Oh, ni soalan sangat-sangat senang sebab ini soalan 100 ringgit. So nasi kerabu is a traditional food from from mana? Ha, jangan lapar eh, jegu-jegu nampak gambar ni from Jago <laughs> SK Pau. Uh, cikgu memang pandai makan eh. So tadi pun jawab betul untuk soalan yang 300, sekarang 100 pun betul, okay? Yes, exactly. Kelantan. Okay, very good. Thank you teachers for sharing your answer. Okay? So, very good. Thank you so much. So, yes. So, uh, so lepas game ini, then we can go to this slide where congratulations for finishing the Jeopardy. So, ini adalah contoh where you can actually do revision with your students by having very interesting quiz. So di sini kan saya ada satu soalan nak tanya cikgu-cikgu di sini. Jadi kalau cikgu uh, tak ada laptop, tak ada PowerPoint, tak ada uh, projector nak tunjukkan semua ni kan. Kalau dalam classroom sahaja, kalau cikgu nak menjalankan aktiviti ini, do you think it is possible? If yes, any teacher here would like to share. What do you think? Ya. Yeah. Selain menggunakan slides ni, semua tu, adakah tak cara yang lain? Boleh kita menjalankan aktiviti ini dalam classroom kita? Tanpa semua benda teknologi ni? Ya. Yeah. Adakah? ke? It is possible. Read out the questions so that students can practice their learning and their listening. Yes, exactly. Yep, exactly. So, yes, that is a very good sharing, teacher Carmen. So, uh, I would say uh, from here, right? So, kalau sebelum ini di sekolah, saya benar uh, biasa kan saya cakap saya guna ini untuk buat ulang kaji dengan pelajar saya untuk uh, subjek sejarah. Tapi sebenarnya saya tak buat slide secantik macam ini pun. Slide ini saya buat untuk online session. Sebab online session saya tak boleh cakap sahaja kan? Saya perlu ada visual kepada pelajar. Tapi kalau sebelum ni di sekolah, apa yang saya buat? Saya guna satu whiteboard marker pen dengan whiteboard saya sahaja saya akan lukiskan uh, saya akan lukiskan kotak yang macam ni di atas papan and then if once the student choose the question saya akan tolakkan ya yeah. so let's see here mm Yes. Oh, that is a very good idea, Cikgu. So, Cikgu sini telah kongsikan. So, printkan duit raya palsu letak dalam sampul raya untuk pelajar pilih dan letak di papan putih. Yes, exactly. That is a very good idea. And it's a similar concept from this quiz juga. Thank you for sharing that. Boleh letak post it pada papan hitam. Lepas tu, murid pilih mana yang mereka nak jawab. Exactly. That is correct. So, dengan menjalankan aktiviti yang senang macam ini saja, tak semestinya perlu teknologi. So, cikgu boleh menjalankannya dalam classroom anda. So, ini adalah salah satu aktiviti yang sangat fun for the students to play. Bukan sahaja online, tapi offline juga. Okay? Alright. Okay, so so from here, right? Like we can know that, like we can always do activities that make the content fun and interesting for students. So biasa kita cakap oh sejarah boring lah, sejarah kena buat uh, quiz semua tu bosan. Tapi kalau menggunakan cara yang fun macam ini, students akan rasa seronoknya nak belajar sejarah. And not only for sejarah, for other-other other subject juga yang based on content yang pelajar perlu hafal punya subject, especially. So we can definitely make it fun for the student. So here you can see I have a few suggestion. So kalau untuk online kita boleh biasa quiz yang cikgu dah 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 mahir dah di sini kahut dengan quizy cikgu boleh masih guna. And then if offline you can actually do uh, this gamified link PowerPoint slide atau cadangan yang cikgu telah cadangkan dalam chat room juga gunakan papan hitam guna post it note guna gunakan sampul surat semua tu untuk buat uh, with the activity uh, with the students okay that is good enough and then another thing is so for online you can use, uh, you can use real life situation simulation macam tadi saya telah menggunakan uh, satu news uh, untuk uh, sparkkan idea-idea cikgu -idea tentang Malaysia tentang merdeka uh, and then so if for teachers in classroom kalau awak tak boleh tunjukkan macam uh, tak ada projektor boleh je cikgu bawakan fizikal punya newspaper ke dalam classroom and then uh, interact with student that is very fun as well Cik, uh, pelajar akan rasa eh ini benda yang tak samalah like uh, bukan buku teks saja tapi cikgu cikgu ada bawa benda-benda yang lain ke dalam classroom so this is uh, something that is very good so all of the secret for this is because students can have fun and by having fun you will definitely learn better. I mean, at least for me, I think, yes, by having fun, you can definitely learn better. Okay? So, all right. So, of course, tadi yang saya cadangkan Jeopardy itu, kalau cikgu yang memang mahir dengan teknologi, memang pandai nak pergi website semua tu, so you can actually go to this website. I personally love this website. It's called Playfactal. So, website ini sama juga konsep dengan Jeopardy yang kita main tadi. Tetapi yang ini dia terus auto tolong kalkulatkan okay, berapa markah yang telah uh, uh, grup tersebut dapat. So, cikgu uh, boleh benarkan grup kepada pelajar. Satu grup ialah Bokoli, satu grup ialah gali. Lepas tu mereka akan main uh, dan the point they will terus get it. Dan ada tolak markah punya juga, cikgu boleh set. Yeah, so you can play around with this website to actually design a Jeopardy game with the students if you are good in it, if you are good in technology stuff. Yeah, if no, You can use just the offline method. Yeah, that is fine as well. Okay. So yes, so all of the things that I just shared, right? So semua benda yang saya telah kongsi tadi adalah pengalaman saya daripada menjalankan melebihi 40 sesi uh, online with the students throughout this MCO and of course my previously uh, my previous teaching experience juga. So uh, I hope it is useful for the teachers over here. And kalau cikgu-cikgu ada soalan eh uh, yang cikgu ingin tanya cikgu boleh contact saya uh, this is uh, my contact number or you can sure reach out to project ID if you have any question you just uh, let us know that uh, you are from uh, teachers from evolution then we can actually address uh, your questions juga terus okey uh, and then of course so like i said we have run like 40 sessions over uh, for students so these are the online events that we have for students for this month so kalau cikgu cikgu minat Cikgu boleh promote kan kepada pelajar-pelajar cikgu So, uh very fortunate that uh, minggu ni uh, kami telah dapat Datuk Nico David uh, ke sesi perbincangan kita dengan pelajar kita untuk kongsikan uh, perjalanan kejayaan dia. Okay, So, and all of our program it's supported uh, it's supported by KPM. So, for workshop we are giving out certificates for students as well for their co-curricular marks. Okay so cikgu boleh screenshot dan kongsikan uh, kepada pelajar cikgu. Okay if teachers you are interested with it. Okay? Yes and then Janice here telah kongsikan juga uh, uh, I think yeah uh, information for you to actually how to create a PowerPoint slides for Jeopardy. Ha so kalau cikgu interested to uh, designkan slide uh, PowerPoint untuk main Jeopardy, cikgu boleh rujuk kepada link tersebut. Okay? Alright, so I think that's it from me. So if teachers you have any questions, you can throw out your questions in the chat room. Yeah, and I will pass the mic back to Janice. Okay, thank you Ivanka for the uh, really really useful sharings. Sebab, uh, we are also in the midst of exploring all this online platform. Uh, memang kadang-kadang I've tried Mentimeter before and I like it very much. But in the first place, Padlet was a little bit too confuse, confusing to me. Tapi selepas sesi hari ini, I like the function where we can comment and we can like. So there's something that uh, other teachers can try kalau tak pernah. Or you can try Jeopardy or seperti apa yang Cikgu Tio cakap, the how to be a millionaire. Okay, and then kami juga galakkan cikgu um if your students have the time untuk anak murid cikgu yang ada access to uh, internet and uh, all the gadgets boleh join aktiviti yang sudah yang Ivanka share tadi ada satu sesi bersama dengan Nicole David on the 7th of August that be very very interesting saya pun nak masuk jugalah kalau boleh <laughs> do we need to register Ivanka all these uh, activities Okey, so cikgu pernah, cikgu boleh uh, go on to their Facebook or their Instagram, it's very informative um, Then you can see how you can register for the upcoming events, encourage your students to join as well So uh, kalau cikgu ada soalan, boleh unmute yourself for us or you can use the chat function uh, Pihak kami dengan Ivanka akan berada di sini sampai jam 3 petang, so kita masih ada 8 minit lagi dan uh, untuk cikgu-cikgu yang hadir hari ini kita ada e-sijil untuk sesi webinar kita dan seperti biasa e-sijil ini akan dihantar ke alamat email yang cikgu letak dalam borang maklum balas so it's very important for you to fill in the borang maklum balas and then uh, we can uh, we can also send you the certificate lah if you want it eh okay? so ini ialah borang maklum balas harap cikgu boleh isi hari ini kami juga akan share recording untuk sesi hari ini di uh, YouTube kami so untuk kalau cikgu rasa ada rakan-rakan anda yang akan uh, mendapatkan manfaat daripada sesi hari ini you can share the recording with them as well